От ыйын маннык күнүгэр биһиги Россия Конституциятыгар уларытыыга киллэриигэ актыыбынай кыттыыны ылыахтаахпыт, куоластыахтаахпыт. Мин тыа иһирин алын сүһүөх халайааччыта баһылыга буоларым, нэһилиэк баһылыга буоларым быһыытынан бу Конституцияҕа уларыйыы киирии урукку өттүттэн социальнай хараахтырдааҕа эбиллибит, күүһүрбүт дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, тыа иһэрэ билигин үксэ тыа дьоно пенсияҕа тирэҕирэн олоробут. Онон пенсия буола билиҥҥи өттүгэр пенсионнай пуонда нөҥүө төлөнө олорор. Онон пенсия биһи улааппаат иҥин диэн балаһыанньалар бааллар. Онон бу төрүт сокуоҥҥа киллэрэн киирэн хааллаҕына пенсионнай пуонда буоллаҕына бу государствоҕа киириэхтээх пенсионное управление буола государственнай буолуо. Оччоҕуна буоллаҕына дьон пенсийэтэ государство өттүттэн араҥаччылыахтаах. Уонна холобура сылын аайы иһин индексациялар барыахтара сөп. Бу тыа дьонугар улахан туһалаах буолуо дии саныыбын. Бу 75 ыстатыйаҕа. Бу ыстатыйаҕа эмиэ баар бу билигин тыа иһигэр кирдик хамнас кыра. Уонна дьоннор эмиэ этэргэ дылы хастыы да үлэҕэ сүүрэннэр элбэх оҕолоох ыал иһин бэйэлэрин олохторун таһымын бөҕөргөтүнэллэр. Онон буола билигин Конституцияҕа бу 75 статьяҕа бигэтик киирэн хааллаҕына холобура бу билигин даҕаны баар гынан баран инники өттүгэр бу олох аллара таһымыттан итэҕэс хамнастаах холобура үлэһит суох буолуоҕа. Урукку өттүгэр оттон хаһаайыстыбаннай да производственнай тэрилтэлэр иһин олох кыра хамнаска үлэлэтэллэрэ биллэр этэ. Бу баар. Уонна оттон мин сөбүлүү көрбүтүм диэн бу билигин бассаап нөҥүө элбэхтик тарҕанар. Бассаап нөҥүө маассабай средстводаҕын информацияларын биһи көрө олоробут уонна бу олигархтар, даже чиновниктар игин бу дойду тас өттүгэр бааннаахха бааннарыгар хаччылаахтар уурунуулаахтар диэн иһин элбэх элбэхтэ көрөбүт истэбит онон бу бу төрүт сокуоҥҥа уларыта киирдэҕинэ оһо особенно бу чиновниктар иҥин атын тас дойдуларга үбү-харчыны кинилэр бааннарыгар ууруналлара тохтуоҕа.